বৌদ্ধ সম্প্রদায়, যেটা মান্য করে এবং বিভিন্ন তিন পার্বত্য জেলা থেকে পুণ্যার্থীগণ এখানে উপস্থিত হয় এবং শ্রদ্ধেয় বড় ভান্তেকে বন্দনা জানাচ্ছি এবং Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ. Evameva jaya hotu, jayassu jayamaṅgale. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jaya hotu, jaya hotu, jayassu jayamaṅgale. Sādhu, sādhu, sādhu.